Pas aja, Mas. Ada sini, minggir, minggir. Kanan. Awas, ntar mau belok.